bajike umbuzo, haleluya, abajongise kubo, haleluya. Uthi ke ngoku ngathi uthi nina endihambe nani, haleluya, nina enibonileyo le mimangaliso, nina enisidlileyo isoka sam, nithi ndingubani, haleluya. Ngoba ewe ndiyaniva nithi izihlwele zona zindibiza, haleluya, ngendlela ezindibiza ngayo, haleluya, kodwa azindazi, haleluya. So ngase ndive nina ndihambe nani, nithi ndingubani, haleluya. Uthi umama umpostile yaze yapersonal indaba yomntu ngoYesu, haleluya, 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 haleluya. Because imithandazo yomzali wakho, haleluya, imithandazo yomfundisi wakho ayizukungenisa ezulwini ngomhla wokugqibela, haleluya. That is why uyesejika ejonga kubo esithi nina nithini. Ewe siyabeva abanye abantu bathini, but now sifuna ukufa, wena uthini, haleluya. Le ndaba kaYesu ifuna umuntu ngobuntu, haleluya, haleluya, ayifuni izininzi, haleluya, haleluya, ifuna umuntu, haleluya, haleluya. uYesu uthe xa bephendulayo besithi becengceleza, haleluya, bembiza besithi zithi izihlwele, zithi izihlwele, haleluya, akhange aphendule nto, haleluya. Kodwa uthi sewuphendula uSimoni, haleluya, haleluya, athi unomyolo, haleluya, Amen. haleluya.